Meraba, ürmetli dostlar! Menim adım Mayye Abdulganiyeva. Men filolog, müellif, tercimanım. Bugün bizler güzel bir sebep ile körüşmektemiz. Em de sekizinci kere körüşmektemiz. Halqara ana tili künü munasebetinen bugün online imlâ yazıp, milliy tilimizge daa bir kere diqqat ayırıp, öz bilgimizni daa bir basamaçıqqa köterip, ana tilimizge öz sevgi ve ürmetimizni bildirecekmiz. Bugünde qırımtatarlarnı yeller dünya yüzünde savurğanına baqmadan, epimizni başqalardan ayırdı etken bir belgi, birdem varlıqnıñ parçaçıqları olğanını añlatqan şey, özgünligimiz, ana tilimizdir. Bu altın yip cümlemizni Vatan Qırım ile qaviy üzülmez bağda tutmaqta. Demek, dostlar, işiñiz oñ kelsin. Qalemleriñizge küç ve ğayret, yeñişler tileyim. Buyurıñız, başlayıq. Şimdi sizge online imlânıñ yazılmaq şartlarını añlatırım, bundan soñ nasıl metin yazılacağı aqqında haber eterim. Demek, imlâ latin ya da kiril urufatında elnen añlayışlı tarzda yazılmaq kerek. Buna diqqat etiñiz. İmlânıñ oqulması yekünlengen soñ, metinleriñiz üç saat devamında, yani 2026 senesi kiçik ay, fevral, 21 künü saat sıfır sıfırğace Nefes teşkilâtınıñ poçta qutusına foto ya da skan şekilde yollanılmalı. Adıñıznı, Facebook ya da Instagram esabıñızğa bağlantı ya da email qutuñıznı belgilemek şarttır. Yazıları aydın oqulmağan işler ve yaramay çıqarılğan foto ve skan kopiyalar baqılmaycaq. Yollanılğan işler qabul etüv vaqıtı bitkeninden bir kün keçerken, imlânıñ metini latin ve kiril urufatında Nefesniñ Instagram ve Facebook saifelerinde yerleştirilecek. İmlânı hatasız yazğan iştirakçılar mukâfatlarnen taqdirlenecek. Neticeler 2026 senesi martnıñ 21 künü Nefesniñ Facebook ve Instagram saifelerinde beyan etilecek. Birazdan oqulacaq metin belli edebimiz Şakir Selimniñ qalemi altında doğdı. İmlâmıznıñ serlevası, Milletniñ közü ve yüregi tildir. Metinni men başta bir kere tolusınen, başından soñunace oqup çıqarım, sizler diñlersiñiz. Bundan soñ er bir cümleni baştan soñunace oqup, soñra parça-parça oqulacaq ve cümle tekrar tolusınen oqulır. İmlâ metini cümle-cümle oqulıp bitken soñra, sizler yazğanıñıznı teşkermek içün men metinni daa bir kere bütünley oqup çıqarım. Milletniñ közü ve yüregi tildir. Büyük milletler bile bugün tuvğan tilini qorçalamaq, saqlamaq peşine tüştiler. Eñ deşetlisi şu ki, elimizde olğan malümatlarğa köre, qırımtatar tili dünyada yoq olayatqan tiller cedveline kirsetilgen. Tuvğan tili qadimiy tillerden biri olğan millet içün bu ölümdir. Dehşetli ölümdir. Bugün de bugün tuvğan tilimiz hırpalanğan tenimizniñ daa is-duyğudan ayırılmağan yüregi ve yumulmağan közüdir. Yüregimiz ve közümiz bar eken, biz ölmemiz, yaşarmız inşalla. Mesele, şu qıymetli degerliklerimizni saqlap qalmaq ve er saniyede şunı tüşünmek ve qayğıramaqtır. Bizni nice asırlar devamında bütün qadriyetlerimizden ayırmaq istediler, olmadı. Adımıznı, tarihımıznı yoq etmek istediler, olmadı. Bizni bu afatlardan til qurtardı, til saqlap qaldı. Sayısı yarım millionğa barğan bir millet tili ğayıp olayatqanlar sırasına kirermi aceba? Bu nasıl şey? Kim bizim cenazemizni qılmağa aşıqa? Bizim töpemizde çoq quzğunlar uçtı, lâkin olarğa özümizni çoqutmağa bermedik. Çünki biz bir vaqıt leş olmadıq. Ateşte yanmağan quş, suvğa batmağan gemi oldıq. Bu belâlardan bizni tuvğan til saqlap qaldı. Efkârlanğanda da, sevingende de ana tilinde yırlağan halq ölmey. Er yıl çıqıp turğan kitaplarımıznı, ana tilindeki deviriy neşirlerimizni oquñız, oylanıñız, tüşüncege dalıñız. Biz iç kimseden eksik degilmiz ve kimseden de artqaç degilmiz. Tolu qanlı, tolu iradeli, tolu añlı milletmiz. Yoq, bizim ana tilimizni öleyatqanlar cedveline soqmasınlar. Bizim tenimizde daa yüregimiz ve közümiz bar. O, bizim tuvğan tilimizdir. Şakir Selim. Şimdi men bu metinni cümle-cümle oqucağım, siz yazarsıñız. Başlaymız. Serleva. Milletniñ közü ve yüregi tildir. Milletniñ közü ve yüregi tildir. Birinci cümle. Büyük milletler bile bugün tuvğan tilini qorçalamaq, saqlamaq peşine tüştiler. Büyük milletler bile Büyük milletler bile bugün tuvğan tilini qorçalamaq, bugün tuvğan tilini, tuvğan tilini qorçalamaq, bugün tuvğan tilini qorçalamaq, Saqlamaq peşine tüştiler. Saqlamaq, saqlamaq peşine tüştiler. Peşine tüştiler. Tekrarlayım cümleni. Büyük milletler bile bugün tuvğan tilini qorçalamaq, saqlamaq peşine tüştiler. Ekinci cümle. Eñ deşetlisi şu ki, elimizde olğan malümatlarğa köre, qırımtatar tili dünyada yoq olayatqan tiller cedveline kirsetilgen. Tekrarlayım. Eñ deşetlisi şu ki, eñ deşetlisi şu ki, eñ deşetlisi şu ki, elimizde olğan malümatlarğa köre, elimizde olğan, Elimizde olğan malümatlarğa köre, malümatlarğa köre. Elimizde olğan malümatlarğa köre, qırımtatar tili, qırımtatar tili, dünyada yoq olayatqan tiller, dünyada yoq olayatqan tiller, dünyada yoq olayatqan tiller cedveline kirsetilgen. Tekrarlayım cümleni. Eñ deşetlisi şu ki, elimizde olğan malümatlarğa köre, qırımtatar tili dünyada yoq olayatqan tiller cedveline kirsetilgen. Nevbetteki cümle. Tuvğan tili qadimiy tillerden biri olğan millet içün bu ölümdir. Tekrarlayım. Tuvğan tili, tuvğan tili Qadimiy tillerden biri olğan Qadimiy tillerden biri olğan Qadimiy tillerden biri olğan millet içün Millet içün bu ölümdir. Tekrarlayım cümleni. Tuvğan tili qadimiy tillerden biri olğan millet içün bu ölümdir. Nevbetteki cümle. Dehşetli ölümdir. Tekrarlayım, dehşetli ölümdir. Yañı abzats. Bugün de bugün tuvğan tilimiz hırpalanğan tenimizniñ daa is-duyğudan ayırılmağan yüregi ve yumulmağan közüdir. Tekrarlayım cümleni. Bugün de bugün, bugün de bugün tuvğan tilimiz, tuvğan tilimiz hırpalanğan tenimizniñ, Hırpalanğan tenimizniñ, hırpalanğan tenimizniñ daa is-duyğudan ayırılmağan, daa is-duyğudan, is-duyğudan ayırılmağan. Daa is-duyğudan ayırılmağan yüregi ve yumulmağan közüdir. Yüregi ve yumulmağan közüdir. Daa is-duyğudan ayırılmağan yüregi ve yumulmağan közüdir. Nevbetteki cümle. Yüregimiz ve közümiz bar eken, biz ölmemiz, yaşarmız inşalla. Tekrarlayım. Yüregimiz ve közümiz, yüregimiz ve közümiz, Yüregimiz ve közümiz bar eken, bar eken, biz ölmemiz, biz ölmemiz, yaşarmız inşalla, yaşarmız inşalla. Tekrarlayım cümleni. Yüregimiz ve közümiz bar eken, biz ölmemiz, yaşarmız, inşalla. Nevbetteki cümle. Mesele, şu qıymetli degerliklerimizni saqlap qalmaq ve er saniyede şunı tüşünmek ve qayğırmaqtır. Tekrarlayım cümleni. Mesele, mesele, şu qıymetli degerliklerimizni, şu qıymetli, şu qıymetli degerliklerimizni, degerliklerimizni, şu qıymetli degerliklerimizni saqlap qalmaq, saqlap qalmaq, saqlap qalmaq ve er saniyede, ve er saniyede şunı tüşünmek, şunı tüşünmek, şunı tüşünmek ve qayğırmaqtır, ve qayğırmaqtır. Tekrar oquyım cümleni. Mesele, şu qıymetli degerliklerimizni saqlap qalmaq ve er saniyede şunı tüşünmek ve qayğırmaqtır. Nevbetteki cümle. Bizni nice asırlar devamında bütün qadriyetlerimizden ayırmaq istediler, olmadı. Bizni, bizni nice asırlar devamında, nice asırlar devamında, nice asırlar devamında bütün qadriyetlerimizden, bütün qadriyetlerimizden, bütün qadriyetlerimizden ayırmaq istediler, ayırmaq istediler, olmadı. Olmadı. Bütün oquyım da bir kere bu cümleni. Bizni nice asırlar devamında bütün qadriyetlerimizden ayırmaq istediler, olmadı. Nevbetteki cümle. Adımıznı, tarihımıznı yoq etmek istediler, olmadı. Tekrarlayım. Adımıznı, adımıznı, tarihımıznı, tarihımıznı yoq etmek istediler, yoq etmek istediler, yoq etmek istediler, olmadı, olmadı. Bütün cümleni tekrarlayım. Adımıznı, tarihımıznı yoq etmek istediler, olmadı. Nevbetteki cümle. Bizni bu afatlardan til qurtardı. Tekrar oquyım. Bizni, bizni bu afatlardan, bu afatlardan til qurtardı, til qurtardı. Cümleni bütün oquyım. Bizni bu afatlardan til qurtardı. Nevbetteki cümle. Til saqlap qaldı. Til, til saqlap qaldı. Nevbetteki cümle. Yañı abzats. Sayısı yarım millionğa barğan bir millet. Tili ğayıp olayatqanlar sırasına kirermi, aceba? Tekrar oquyım. Sayısı, sayısı, yarım millionğa, yarım millionğa, yarım millionğa barğan bir millet, barğan bir millet, barğan bir millet, tili ğayıp olayatqanlar, tili ğayıp olayatqanlar sırasına, sırasına kirermi aceba? Kirermi aceba? Cümleni bütün oquyım. Sayısı yarım millionğa barğan bir millet, tili ğayıp olayatqanlar sırasına kirermi aceba? Nevbetteki cümle. Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Nevbetteki cümle. Kim bizim cenazemizni qılmağa aşıqa? Tekrar oquyım. Kim bizim cenazemizni, bizim cenazemizni, bizim cenazemizni qılmağa aşıqa? Qılmağa aşıqa. Cümleni bütün oquyım. Kim bizim cenazemizni qılmağa aşıqa? Nevbetteki cümle. Bizim töpemizde çoq quzğunlar uçtı, lâkin olarğa özümizni çoqutmağa bermedik, çünki biz bir vaqıt leş olmadıq. Tekrar oquyım. Bizim töpemizde, bizim töpemizde, bizim töpemizde çoq quzğunlar uçtı. Çoq quzğunlar uçtı. Lâkin olarğa, lâkin olarğa özümizni çoqutmağa bermedik, özümizni çoqutmağa bermedik, özümizni çoqutmağa bermedik. Çünki biz bir vaqıt, çünki biz bir vaqıt, çünki biz bir vaqıt leş olmadıq, leş olmadıq, leş olmadıq. Cümleni bütün tekrarlayım. Bizim töpemizde çoq quzğunlar uçtı, lâkin olarğa özümizni çoqutmağa bermedik, çünki biz bir vaqıt leş olmadıq. Nevbetteki cümle. Ateşte yanmağan quş, suvğa batmağan gemi oldıq. Tekrar oquyım. Ateşte yanmağan quş, ateşte yanmağan quş, ateşte yanmağan quş, suvğa batmağan gemi, suvğa batmağan gemi, suvğa batmağan gemi oldıq. Oldıq. Tekrar cümleni oquyım. Ateşte yanmağan quş, suvğa batmağan gemi oldıq. Nevbetteki cümle. Bu belâlardan bizni tuvğan til saqlap qaldı. Tekrar oquyım. Bu belâlardan, bu belâlardan bizni, bizni tuvğan til, tuvğan til, tuvğan til saqlap qaldı, saqlap qaldı, saqlap qaldı. Cümleni bütünley oquyım. Bu belâlardan bizni tuvğan til saqlap qaldı. Nevbetteki cümle. Efkârlanğanda da, sevingende de ana tilinde yırlağan halq ölmey. Tekrar oquyım. Efkârlanğanda da, efkârlanğanda da, sevingende de, sevingende de ana tilinde, ana tilinde yırlağan halq, yırlağan halq, yırlağan halq ölmey, ölmey. Cümleni tekrar oquyım. Efkârlanğanda da, sevingende de ana tilinde yırlağan halq ölmey. Nevbetteki cümle, yañı abzats. Er yıl çıqıp turğan kitaplarımıznı, ana tilindeki deviriy neşirlerimizni oquñız, oylanıñız, tüşüncege dalıñız. Tekrar oquyım. Er yıl çıqıp turğan, er yıl çıqıp turğan, er yıl çıqıp turğan kitaplarımıznı, kitaplarımıznı, kitaplarımıznı ana tilindeki, ana tilindeki deviriy neşirlerimizni, deviriy neşirlerimizni, deviriy neşirlerimizni oquñız, oquñız, oylanıñız, oylanıñız, tüşüncege dalıñız, Tüşüncege dalıñız. Tekrar cümleni bütün oquyım. Er yıl çıqıp turğan kitaplarımıznı, ana tilindeki deviriy neşirlerimizni oquñız, oylanıñız, tüşüncege dalıñız. Nevbetteki cümle. Biz iç kimseden eksik degilmiz ve kimseden de artqaç degilmiz. Tekrar oquyım. Biz, biz iç kimseden, iç kimseden, iç kimseden eksik degilmiz, eksik degilmiz, eksik degilmiz ve kimseden de, ve kimseden de, ve kimseden de artqaç degilmiz, artqaç degilmiz. Cümleni tekrar oquyım. Biz iç kimseden eksik degilmiz ve kimseden de artqaç degilmiz. Nevbetteki cümle. Tolu qanlı, tolu iradeli, tolu añlı milletmiz. Tekrar oquyım. Tolu qanlı, Tolu qanlı, tolu qanlı. Tolu iradeli, tolu iradeli, tolu añlı milletmiz, milletmiz. Cümleni bütün oquyım. Tolu qanlı, tolu iradeli, tolu añlı milletmiz. Nevbetteki cümle. Yoq, bizim ana tilimizni öleyatqanlar cedveline soqmasınlar. Tekrar oquyım. Yoq. Yoq. Bizim ana tilimizni, bizim ana tilimizni, bizim ana tilimizni öleyatqanlar cedveline, öleyatqanlar cedveline, öleyatqanlar cedveline soqmasınlar, soqmasınlar. Cümleni bütün oquyım. Yoq, bizim ana tilimizni öleyatqanlar cedveline soqmasınlar. Nevbetteki cümle. Bizim tenimizde daa yüregimiz ve közümiz bar. Tekrar oquyım. Bizim tenimizde, bizim tenimizde, bizim tenimizde daa yüregimiz, daa yüregimiz, daa yüregimiz ve közümiz bar, ve közümiz, ve közümiz bar. Ve közümiz bar. Soñki cümle. O, bizim tuvğan tilimizdir. Tekrar oquyım. O, bizim, o, bizim tuvğan tilimizdir. Tuvğan tilimizdir. Cümleni bütün oquyım. O, bizim tuvğan tilimizdir. Şakir Selim. Şimdi men metinni daa bir kere bütün başından soñunace oqurım, siz yazğan şeyleriñizni teşkeriñiz. Milletniñ közü ve yüregi tildir. Büyük milletler bile bugün tuvğan tilini qorçalamaq, saqlamaq peşine tüştiler. Eñ deşetlisi şu ki, elimizde olğan malümatlarğa köre, qırımtatar tili dünyada yoq olayatqan tiller cedveline kirsetilgen. Tuvğan tili qadimiy tillerden biri olğan millet içün bu ölümdir. Dehşetli ölümdir. Bugün de bugün tuvğan tilimiz hırpalanğan tenimizniñ daa is-duyğudan ayırılmağan yüregi ve yumulmağan közüdir. Yüregimiz ve közümiz bar eken, biz ölmemiz, yaşarmız inşalla. Mesele, şu qıymetli degerliklerimizni saqlap qalmaq ve er saniyede şunı tüşünmek ve qayğırmaqtır. Bizni nice asırlar devamında bütün qadriyetlerimizden ayırmaq istediler, olmadı. Adımıznı, tarihımıznı yoq etmek istediler, olmadı. Bizni bu afatlardan til qurtardı. Til saqlap qaldı. Sayısı yarım millionğa barğan bir millet, tili ğayıp olayatqanlar sırasına kirermi, aceba? Bu nasıl şey? Kim bizim cenazemizni qılmağa aşıqa? Bizim töpemizde çoq quzğunlar uçtı, lâkin olarğa özümizni çoqutmağa bermedik, çünki biz bir vaqıt leş olmadıq. Ateşte yanmağan quş, suvğa batmağan gemi oldıq. Bu belâlardan bizni tuvğan til saqlap qaldı. Efkârlanğanda da, sevingende de ana tilinde yırlağan halq ölmey. Er yıl çıqıp turğan kitaplarımıznı, ana tilindeki deviriy neşirlerimizni oquñız, oylanıñız, tüşüncege dalıñız. Biz iç kimseden eksik degilmiz ve kimseden de artqaç degilmiz. Tolu qanlı, tolu iradeli, tolu añlı milletmiz. Yoq, bizim ana tilimizni öleyatqanlar cedveline soqmasınlar. Bizim tenimizde daa yüregimiz ve közümiz bar. O, bizim tuvğan tilimizdir. Böyle etip, şimdi bu güzel nasiat olğan Şakir Selimniñ, belli şairimizniñ sözlerini online imlâ şekilinde yazdıq. Kerçekten ana tilimizni seveyik ve böyle etip tilimizni yaşatsaq, milletimiz bar olur. Çoq sağ oluñız. Daa da körüşkence.